Haˉ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ taˍ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui taˍ hpaw bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui pa vaiˉ ceh cawˬ shaˍ lonˉ hpehꞈ ve Reverend sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui nyi ma teˇ chi tiˉ taˍ leh, yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ geh taˍ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi g'aˇ teˇ le htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ hpehꞈ leh, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo gaˬ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ na hk'a chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw k'awꞈ hpoˆ la leh, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yuˬ leh nawˬ geh lo jiˇ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a te k'ai ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ paˆ maˇ g'a mui daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˆ. Leuˉ leh ponˬ laˬ htaˇ hk'e kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ la heh la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ nyi leh hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui aꞈ kaˇ bon hkawˇ aꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve hk'aw lo teˇ geh na shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 11 te leh 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 11 te leh 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yeˬ la piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh, shaˍ lonˉ Reverend Sheˍ taˆ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ pawˆ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh bon lawˬ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve pa taw, leuˆ laˇ ve, leuˆ laˇ shehˍ hpaˇ mehˆ k'o leuˆ laˇ shehˍ ma awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ nyi a htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ aˉ yaˇ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma laiˉ g'aˇ leh, awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ leh nyi chehˇ na chehˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ hk'e htaˇ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, g'a piˇ daꞈ tuˬ tehꞈ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˇ law jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve pa taw leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ leh haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu ngaˬ g'aw taˍ peuˬ ve, ngaˬ leuˆ yuˬ leh awˬ nyi ma teˇ g'aˇ g'aw tcuh taˍ peuˬ ve, g'aw k'ai laˇ peuˬ ve Liꞈ hpu chi ve lehˬ, saˍ laꞈ te laˬ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ g'aw leh, ceuˇ caˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ jaw peuˬ ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ to kaꞈ Liꞈ hpu chi ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ dawˇ tawˆ la ve pa taw, Liꞈ hpu chi htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la chehˇ htawˇ, g'a taˍ ve Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ htaꞈ yehˇ leh kanˉ te tcuhˉ taˍ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 6 te leh 8 htaꞈ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve htaꞈ nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, Saˍloˍ hk'aw hk'oˆ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpawnˬ daꞈ htaˇ, naꞈ uˉ te daꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e te leh, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, k'oˆ ve, yawˇ hui k'oˆ ve, Peˍtruˆ teˇ g'aˇ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui k'oˆ ve, ce yawˇ hui k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Jawˇmawˇ-oˬ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh na nyi ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Roˉmaꞈ jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui te gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ. Yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ maˇ g'a. Haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ lawn bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, cawˇ maˇ cawˇ naˍ tiˉ k'o maˇ shiˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw tiˉ k'o maˇ baˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ Yeˍsuˆ htaꞈ 30 htehꞈ chiˇ hawˇ ve chi awˬ dawˇ law kuiˬ awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ hawˇ piˇ-a htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, paw hkuˇ lonˉ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpeh yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ chaw shawˍ leh, bawˆ daꞈ chaw daꞈ vaˇ daꞈ a laˇ k'o, mvuhˇmiˬ haˆ haˆ k'awꞈ hk'awꞈ g'a tuˬ ve, oˇ hk'e ve dawˇ law ve pa taw, chiˇ hawˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ ve g'a kaˇ jaw ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw tiˉ k'o maˇ baˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'awꞈ nawˉ baˬ ve cawˬ leh naˍ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi teˇ yanˇ mvuhˇmiˬ cawˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ hk'e yoˬ. Yawˇ hui maˇ g'a uˉ peunˍ le. Hpehꞈ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve hpehꞈ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ a shuˍ htaˇ tiˉ k'o mvuhˇmiˬ cawˬ k'oˆ mawˬ. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'e nuˇ awˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'a kaˇ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ leh hehˆ paˍ bawˆ daꞈ ve pa taw, hehˆ paˍ maˇ g'aˇ leh g'a sho taˍ ve g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve yoˬ. Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Shu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ ve awˬ Yawˇ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpawˇ shiˉ hpawˇ ga daꞈ laˇ tuˬ ve yawˇ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ga daꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ hui loˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yawˇ hui uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'e, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ chaw ca ga la ve htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ lo laˬ ve bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ca maˍ la ve htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ haˍ kuiˬ teˇ hpawˇ sha kaꞈ teˇ hpawˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ma mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ maꞈ hpehꞈ ve, bawˆ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve pa taw leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ suh ve g'a hkanˍ chehˇ ve, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve g'a hkanˍ chehˇ ve, hk'e k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve, laiˉ ceuˬ haˍ kuiˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Teˇ hpawˇ sha kaꞈ teˇ hpawˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˇ chaw uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ haˍ kuiˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ, ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn kaꞈ ciˉ k'awꞈ k'oˆ a shaꞈ. Ma mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ baˬ chaw mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve chaw teˇ hpaˍ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, ga daꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Loꞈ e leh ga daꞈ gaˇ jaˇ ve, cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chiˇ nyi a ve ga piˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ma chaw kaꞈ shu awˬ baˬ ve chaw ga ve htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve pa taw, awˬ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma loꞈ e leh ga piˇ gaˇ kaꞈ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ co ha hpawˇ ga piˇ gaˇ kaꞈ, haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Haˍ kuiˬ cawˬ ve pa taw leh, ma mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ hpawˇ sha k'o a teˇ hpawˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ hpawˇ sha k'o teˇ hpawˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ haˍ kuiˬ hk'aˬ ma le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ heh awˬ suhˉ htu leh heh te caˇ ve, ca te maˇ hpehꞈ-oˬ. Ca te maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Heh yawˇ hui tehˆ laˇ ve awˬ jaˇ awˬ, a ciˉ te tawˆ e kaꞈ yawˇ hui shiˍ jaˇ le, yawˇ hui shiˍ jaˇ. Te maˇ hpehꞈ, te maˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, Laˇ huˍ yaˇ k'o shaˍ te k'o shaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ la leh, yehˬ k'a ca ve kaꞈ cawˬ la leh, muiˬ ti vaˇ ti yaˇ awˬ pon maˇ lawˬ ve pa taw leh, meuˇ hk'aw loꞈ e leh kanˉ ga caˇ ve cawˬ maˇ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Meuˇ hk'aw loꞈ e leh kanˉ ga caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e yoˬ hk'aˇ ve, kawˇ lawˉ ma htaiˇ ma k'o hk'e ve aꞈ, shiˍ hk'aw laˇ k'o, aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve, laꞈ k'awꞈ ca toˆ la ve, Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ kawˇ lawˉ paˍ htaiˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ laˇ k'o, teˇ geh shiˍ chehˇ leh, hk'aˬ maw ca shiˍ chehˇ-oˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Bon liˇ shiˉ leh maˇ hawˍ ve, chi hk'e te-a leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ la leh laꞈ k'awꞈ ca k'awꞈ toˆ la ve, maˇ te piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Caˇ lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ k'awꞈ k'ai laˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la k'o, hk'aˬ hk'e haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˇ la tuˬ le naˍ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ peu-a nyi teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ bawˆ ve teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ bawˆ ve te maˇ hpehꞈ. Shaˍ bawˆ leh g'a ve aꞈ kaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ. Faˆ htawˆ teˇ hkeh kaꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ. Tawˍ k'uˉ teˇ hkeh aꞈ kaꞈ yuˬ pfuhˇ-a ve aꞈ mawˬ maˇ hpehꞈ. Meuˉ ve htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve hpu awˬ shehˉ shehˉ htaˇ hk'a gaˬ, meuˉ leh htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chi hk'e ve aꞈ nyi htaˇ, Ngaˬ a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ a ve kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Laˇ miˬ chehˇ a ve kaꞈ Laˇ miˬ haˍ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ chehˇ a ve kaꞈ teˇ hpawˇ sha kaꞈ teˇ hpawˇ haˍ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Haˍ kuiˬ cawˬ peh jaˇ ve yoˬ. Hk'e ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ na ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a, Jawˇmawˇ-oˬ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇ miˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ dawˇ cheˆ a ve awˬ yanˇ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le, ka naˉ hiˆ awˬ hk'aw, Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ dawˇ cheˆ a ve awˬ yanˇ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ hpehꞈ la piˇ le. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Ruˇshaˆ leh Yuˬhkeˍ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui nyiˇ mvuhˇmiˬ ceh bawˆ daꞈ leh gawˬ e tuˬ naˍ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e maˇ gawˬ leh awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ maˍ lonˉ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ naˍ, awˬ g'uˇ suhˍ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e gu a naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw a ve k'o ngaˬ hui hoˆ maˇ g'a k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha hoˆ a ve yehˬ miˉ aꞈ ngaˬ hui hpaw maˇ g'a k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ hk'aˇ gu a naˍ maˇ shiˍ. Chi hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ ve a pa taw le, oˇ Russia leh Ukraine maꞈ hpehꞈ ve a pa taw, miˬ hkuiˇ kaꞈ hk'aˆ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve miˬ hkuiˇ maˇ keu caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ ti awˬ suhˉ suhˉ maˇ g'a te ve pa taw, awˬ piˍ aꞈ teˇ g'a te ve pa taw, miˬ hkuiˇ kaꞈ hk'aˆ ve, naˍ manˇ kaꞈ hk'aˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Haˍ kuiˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Peuˬ aˉ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ te laˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ Covid naˬ beuˬ, naˬ beuˬ Covid a naˬ chi ve k'awꞈ gaˬ la ve pa taw leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ca kuiˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve, ga daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ kaꞈ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ. Covid a naˬ hk'aˬ ma gaˬ la kaꞈ gaˬ la piˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'e, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo Yeˍsuˆ awˬ laꞈ awˬ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ aˉ ve, yawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ceh k'oˆ piˇ a law. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ nu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ aˉ laˇ ve a nyi htaˇ, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ 4, 1 leh 8 awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw maˇ ve htawˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ peu yoˬ. Chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 4 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ suhˍ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, bon maˍ paˍ te tuˬ ve awˬ bon g'a ve k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'e bon maˍ paˍ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ga piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ ve awˬ bon g'a taˍ ve k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te ve chaw lehˬ, maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, shu htaꞈ pehˬ piˇ ve chaw lehˬ, ha lehˬ ha k'a maˇ chaweh pehˬ piˇ-oˆ. Hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ hoˉ te ve chaw lehˬ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te-oˬ. Suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ, ha k'aˉ piˇ ve chaw lehˬ, ha lehˬ ha k'a te leh ha k'aˉ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu awˬ nu ve teˇ tawn 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo kaꞈ, k'awˇ ceuˬ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ neˇ naˍ. Teˇ maˬ awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Awˬ ha hpu oˇ ve lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ yonˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ piˇ ve yoˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Awˬ ha hpu oˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ chaw naˬ htaꞈ gu na piˇ puiˉ ve laꞈ shawnˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ anˇ tuˬ te hpehꞈ tuˬ piˇ ve yoˬ. Hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ bon maˍ puiˉ tuˬ piˇ ve yoˬ. Suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ piˇ ve, hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ lehˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ tuˬ piˇ ve, k'awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ lehˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ puiˉ tuˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ te tawˆ la leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ g'aw taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ 4 ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yeˬ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ, choˬ kaˬ lo k'o ngaˇ ceuˬ maˍ laˇ law. Teˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ. Nyiˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ. Shehˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ. Yaꞈ shu, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ-a ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ k'oˆ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ geh caˉ daꞈ ve yoˬ le. Awˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ. Ngaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ nyi-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui hk'aˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ-a neˇ naˍ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ 4 ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 4 te leh 8 awˬ hk'aw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 12 ka naˉ 8 te leh 12 awˬ hk'aw, chi ve teˇ hpaˍ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh naˍ, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh a naˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la htawˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ-a laˇ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ le, a naˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ a shu chehˇ kuiˬ lo teˇ geh te k'ai-oˬ, te k'ai sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shu tawˇ tcuhˉ teh taˍ laˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la chehˇ htawˇ, g'a taˍ ve Awˬ ha hpu laꞈ shawnˍ htaꞈ yehˇ leh kanˉ te tcuhˉ taˍ-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la kaꞈ piˇ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ na laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nyi-a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ. Hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaˇ piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ lehˬ ve, cawˇ daꞈ hui daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ chehˇ cawˬ sha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ a hui awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh, laiˉ shuˍ awˬ hk'aw nyi chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co taiˍ taiˍ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ.